إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ورسوله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ай бусалба вежарий, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вайна хьалуш хилла долу ниӀматаш, и Делан комаьршо тӀех йоккха ю. И Делан ниӀматаш, уьш дагардан гӀоьртича а, уьш вовшахтоха гӀоьртича а, церан чот де гӀоьртича а, вай цӀа ницкъ кхочур болуш бац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Ша хьайна делла хилла долчу ниӀматаш, уьш мел ду хьажа, уьш мел вовшахтоха гӀортарх, церан чот ялур яц хьуна, уьш вовшахтолур дац хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цхьадолу Делан ниӀматаш вай терго еш доьлхахь а, амма дукхах долуш долу Делан ниӀматаш адамо шен дийнна шен дахарехь а, Дала суна делла ниӀмат хилла-кх аьлла, ойла а ца еш, дӀадолуш, вай терго а ца деш, Делан ниӀматаш дукха ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен ниӀматаш шукур динчарах дойла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون». Оцу адаман ма дукха комаьршо еш ву ша, царна ма дукха ниӀматаш луш ву ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Делахь а, оццул ша шен ниӀматаш тӀедалхошехь, оццул шен дукха ниӀматаш ша лушехь, дукхах берш шукур деш бац ша. Дукхах берш шукур деш бац шена, хастамаш беш бац шена, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь: «ولقد عفا عنكم», бакъала а, геч ма ди ша шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «والله ذو فضل على المؤمنين». Ийман диллинчарна комаьршо яр дукха долуш ма ву ша, царна комаьршо еш ма ву ша, царна къинхетам беш ма ву ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь: «وإن ربك», бакъала хьан Дела, «لذو فضل على الناس», адаман комаьршо еш ма ву иза. Адамах къинхетам беш, царна ниӀматаш луш, царна дика белхаш беш ма ву иза. «ولكن أكثرهم لا يشكرون», делахь а нахах дукхах берш шен деллачу ниӀматашна шукур деш бац уьш, хастамаш беш бац уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «قاربوا وسددوا واعلموا أنه لن ينجو أحد منكم بعمله». Дела реза ван гӀерташ хила болуш болу некъаш нийсо хьалаца гӀерташ, нийса некъа тӀехь дӀаваха гӀерташ, мелла а бахьанаш леладелаш ди, шайн ийманаш нисделаш ди, Делаца шайн ойла тае, шайн ницкъ ма-ббу къахьегалаш ди, боху, шайн Дала шайн гечдаре а, Дала шайн къинхетам баре а нийса новкъа тӀехь къахьегалаш ди, боху, бакъдолуш, шен Ӏамал бахьана долуш цхьа а ялсамане чу а гӀур вац шуна, боху. Ялсамане тӀех сийлахь ю иза, ахь мел дукха Ӏибадат дичи а, цуьнан мах хӀоттийчи, ахь динчу хӀуманна хьуна хӀара мах боху олий дуьнен чохь а цхьа мах ло-кх вай цо бинчу балхе хьожий. Амма Ӏибадат дина ялсамане хьуна яккхий йолуш яц, ялсамане тӀех сийлахь йолу дела, тӀех хаза йолу дела. Цундела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна цигахь, хьайн Ӏамал царна хьо ялсамане чу гӀур вац хьуна цхьа а аьлла. Вукхара элира, Делан элча, хьо гӀур вац хьан Ӏамал царна. Царна хууш ма ду элчано моццул Ӏибадат до, шен настарш есталц АллахӀана Ӏибадат деш волу вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано элира тӀаккха, ша гӀур ма вац, ша дечу Ӏибадат царна ялсамане чу гӀур вац иза. Элчано тӀаккха билгалдоккху, ялсаманен чу воьдуш верг и муха гӀур ву. Элчано боху тӀаккха: «إلا أن يتغمدني الله برحمة من فضله». АллахӀ Дала шен къинхетам бина, АллахӀ Дала суна дика бох бина, АллахӀ Дала шен комаьршо а йина бен ялсаманен чу ша а гӀур ма вац хьуна аьлла. Цундела, бусалба вежарий, ша дина Ӏибадатана, ша кху дуьнен чохь деш хила долчу Ӏибадатана, ша ялсаманен чу хьакъ ву ма моттийла цхьанне а, вай лелош дерг цхьа гӀийла бахьанаш ду, вай ялсаманен чу гӀахь, АллахӀ Дала къинхетам а бина, АллахӀ Дала шен комаьршо а йина, АллахӀ Дала хьуна дика бох бина тӀаккха гӀур волуш ву хьо оцу ялсаманен чу. Хьадисангахь кхин пайданашех, хӀун пайда бу аьлча, ахь дечу Ӏамал-Ӏибадатех хьо цец ца вийлар. Оцунах ахь тамаш ца бар. Бохург хӀун ду, ахь дечу Ӏибадатех, алхьамдулиллахӀ, ма дика ду аса хӀара Ӏибадат дина аьлла, оцунах воккхавер дац вай бохург. Ахь дина хила долчу Ӏибадатангахь хьайна Дела декхар ву моьттуш цхьа ойла, иблисо даим хьо дагатуьйсуш йолу. ШолгӀаниг рияъ ду цига лууш дерг. Цундела Дала къинхетам бан беза вайх, вай ялсамане чу дахийта Дала шен комаьршо ян еза. Сийлахь волу АллахӀ Делан комаьршо йоккха йолуш ву иза. Шен лайш дӀалуш, дӀадалар дукха долуш ву иза. Комаьрша ву и АллахӀ Дела. Цуьнан диканаш, цуьнан беркаташ, цуьнан ниӀматаш кхаьчна хьуна хӀора дуьнен чохь мел долуш долчу адамега а, джиннега а, массо а хьайбанега а. Массаьрга а кхаьчна АллахӀ Делан ниӀматаш, цуьнан комаьршо, цуьнан къинхетам. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта омра до, ийман диллина хила болуш болчу элчане омра дина цо, ийман диллина болчаьрга кхаъ баккха аьлла шен комаьршаллица. Кхаъ баккха, цара хастамаш а бан, Дала шайн делла хила долчу ниӀматаш тӀехь а цара шукур а дан. «Ва башширил муъминин», боху сийлахьчу АллахӀ Дала, ийман диллина болчарна кхаъ баккхалахь, ай Мухьаммад, стенца? «Би анна лахум миналлахи фадлан кабиран». Царна ю али, шен гергахь йоккха комаьршо ю али, даккхий ниӀматаш ду али, ийман диллина болчарна кхаъ баккхалахь, боху сийлахьчу АллахӀ Дала шен элчане. Цуьнан совнах сийлахьчу АллахӀ Дала омра до шен лайшка шегара и комаьршо егӀар, шегара ниӀматаш дегӀар, шегара дика белхаш бегӀар, шега дехар АллахӀ Дела омра деш ма ву хьуна: «Васъалуллаха мин фадлих». АллахӀ Дала ша хьан боху, шегара, шен комаьршо шега хьан егӀалаш де боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «Ва мин фадлиллахи таӀала Ӏала Ӏибадихи». АллахӀ Дала вайна дина хила долуш долу диканашех ду хьуна, аса Дала стигланаш а, лаьттанаш а вайна муьтӀахь ян, вайна пайданехьа ян, вай шен комаьршо, аса стигланашкахь а, лаьттанашкахь а долуш долу ниӀматашца и Делан комаьршо вай леха а леха. «Алам тарав», боху сийлахьчу АллахӀ, ца го шуна? Ца го шуна? «Анналлаха саххара лакум ма фис-самавати ва ма фил ард». Стигланашкахь дерг, лаьттанаш, ша дерриг и стигланаш, лаьттанаш, шен чохь мел долуш долчу хӀуманца ша шуна муьтӀахь йина ца го шуна? «Ва асбагӀа Ӏалайкум ниӀамаху», аса АллахӀ Дала дуккха тӀе ма дисси шуна шен ниӀматаш, захӀиратан ва батинатан, шуна гуш, шуна ца гуш, даккхий ниӀматаш тӀедиссош ма ву ша шуна, ца го шуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. АллахӀ Дала шен лайшна йина хила йолуш йолу комаьршонах ду хьуна, уьш Ӏалашбар иблисан мекарлонах. Цуьнан мекарлонашах уьш кӀелхьарбахар, «ва лам юӀадилхум бил-Ӏукъубати Ӏалал ахтаи», иштта Делан комаьршаллех ду хьуна, Делан къинхетам, Дала вайна динчу дика балхах ду хьуна, хьоьгара гӀалат даьллера аьлла, АллахӀ Дала хьо сиха хӀаллак ца вар. АллахӀ Дала гӀалат ма-даьллинехь, вай хӀаллакдеш делахьара, тахана вай хӀокху чу хьагулделла хир ма дац. Тахана вай цхьа а хир вацара хӀокху чохь. АллахӀ Дала вайх беш къинхетам бу. Вай гӀалат даьлчи, вайн тоба дан хан бу АллахӀ Дала. Вай нахала ца догӀу, вай сийсаз ца догӀу АллахӀ Дала. Тоба ма-диннехь, АллахӀ Дала тоба къобалдо вай. Цундела Делан комаьршо, Делан къинхетамаш, Делан ниӀматаш дукха ду хьайн бусалба вежарий. «Ва лавла фадлуллахи Ӏалайкум ва рахьматуху», шен комаьршо ца хиллехьара шуьца йолуш йолу, шен къинхетам шуьца ца хиллехьара, «латтабаӀтумуш шайтӀана илла къалилан», шу дерриге иблисо ӀегӀа а дина, шайтӀано ӀегӀа а дина, шайтӀан тӀаьхьа а даьзна дӀагӀур дара шуна, шух цхьа кӀеззиг беш боцуш, шайтӀан ямартлонах ӀегӀа, кӀелхьара цхьа а вер вацара шуна. Дерриге шайтӀан тӀаьхьа дозур дара шу боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Оцу аятангахь хӀун билгалдолу вай аьлчи, оцу иблисах АллахӀ Дала лардеш вай хилар. Оцу АллахӀ Дала лардеш ду вай. Тахана хьайн ницкъций, хьайн ийманций ларвелла Ӏаш вац хьо оцу иблисах. ВаллахӀи, вай АллахӀ Дала оцу иблисах ларвеш. Цуьнан мекарлонаш, цуьнан ямартлонашах ларвеш хьаваллуш ву АллахӀ Дала. «Ва лавла фадлуллахи Ӏалайкум ва рахьматуху», эс Делан комаьршо, цуьнан къинхетам ца хиллехьара, «ма закка минкум мин ахьадин», шух цхьа а АллахӀ Дала къиношах цӀанвина хир ма вацара. Ахь тахана тоба ма-диннехь, и тоба ахь догӀа а ца деш, лардичхьана АллахӀ Дала, цул хьалха ахь дина хила долуш долу къинош мича хьош ду хьан? Дерриге дӀадохуш ду хьан. Хьовсийша, ма Делан къинхетам бу иза. Ма Делан комаьршо ю иза. Хьекъал долуш долу адам, шегахь хьекъал, кхетам болуш хила долуш долу адам ма, цуьнан цӀа дицлур дац хьуна АллахӀ Дала шена йина хила йолуш йолу комаьршо, АллахӀ Дала шена хьаделла хила долуш долу ниӀматаш дицлур дац цунна. Даимана дагахь лаьтташ хир ву иза. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хьуна бина хила болуш болу дикачу белхах, АллахӀ Дала хьуна делла хила долуш долу ниӀматаш уггар доккха ниӀмат хӀун ду хьуна аьлча, иза ду хьуна хьо цхьаммо а хьуна Дела вийца а ца везаш, и Дела цхьаъ вар хьуна дийца а ца дезаш, АллахӀ Дала хьо дуьнен чу волучу хенахь дуьйна, хьо кхуьучу хенахь дуьйна, хьо бусулба бен волуш АллахӀ Дала хьо хьакхиавар ду-кх. Цуьнан а доккха хьалхара ниӀмат да дац тахана вай дахарехь. Оцу АллахӀ Дала хьо бусулба кхоллар хьалхара Делан комаьршо ю иза, Делан ниӀмат ду иза. Цуьнан Делан дерриге ниӀматаш дӀа а даьхна, и цхьана ниӀматана шукур дина, цуьнан хьакъ дӀадалур долуш дац хьуна, бусулба вежарий. Тахана дуьнен чохь лаьтта дуьззина кафирш бу, лаьтта дуьззина мушрикинаш бу, лаьтта дуьззина атеисташ бу, лаьтта дуьззина тӀаккха массо а цхьацца акхарш Ӏибадат деш нах бу. Вайна хаьаш ма ду и ша дерриге. Царна юккъехь АллахӀ Дала хьоьга ша цхьаъ вайтар, иза инзаре доккха ниӀмат ду хьуна иза. ВаллахӀи, цуьнан доккха ниӀмат ма дац хьуна. Иштта АллахӀ Дала оцу миллиардашкахь долуш долу адамаш юккъехь ша билгал а ваьккхина, ша цхьаъ вайтина, ша бусулба нахана юкъахь хьала а кхиа вайтина, ша бусулба кхоьллина хила волуш волу стаг, валлахӀи, ма эхь ду цуьнан оцу АллахӀан шукур ца дар, оцу АллахӀан юха Ӏеса а ваьлла, шен дегӀан ламазашна тӀаьхьа ваьзна дӀалелар ма йоккха, ма дукха эхь ду иза. Ма Делаца там болуш хӀума дац иза, бусулба вежарий. Цундела и Дела дуьнен чохь а хьайна цхьа дика болх беш, хьо жима волуш дуьйна, хьайна хьо деша а дӀатосу цо, хьо кхечахь а дӀатосу цо, хьуна массо а сом латтадо цо, массо а хӀума до цо, кхана хьуна хьо воккха хиллине, хьо балха дӀатосу цо, хьуна зуда ялайо цо, хьуна чу ваха квартира оьцу цо, я цӀено до цо, цул тӀаьхьа даим ша валлалц цхьана стага хьан дола дика, хьан дерриге дахарехь хьан дола дика, и стагана моццул баркалла эр дарахь, оцу стагана моццул дика накъост хир вара хьо, оцу стагана моццул баркалла эр дарахь. И веллачул тӀаьхьа и хьехош, цо хьайна дина хила долуш диканаш цкъа а даг чу дӀадевр ма дацара хьуна. Ткъа Делан ниӀматаш мел дукха ду хаьий? АллахӀ Дала хьуна делла хила долуш долу ниӀматаш, хьуна уьш, хьуна вовшах тохалур долуш дац уьш. Хьуна уьш дагар а дина, хӀара дукха хӀокхеран хӀокхура дагар далар аьлла, хьайн йижарий цкъа а хьуна алалур долуш дац иза. Цундела кхин чӀогӀа бусулба дан дезаш ду-кх вай, АллахӀ Дала вайна дина хила долуш долу диканашна, АллахӀан муьтӀахь хила дезаш ду вай, хьай бусулба вежарий. Дала дуьнен чу долуш хила долуш долу адам, и АллахӀ Делан комаьрша хиларх ду иза. Дуьнен чу долуш долу адам ма цӀенна ийман чохь долуш дуьнен чу долуш ду адам, дуьнен чу даьлла хила долуш долу бер. «ما من مولود يولد إلا يولد على الفطرة». Цхьа дуьнен чу долуш долу бер ма дац хьуна, и ша долуш берш шен ийман чохь дуьнен чу долуш. И дуьнен чу долуш лаьтташехь, ширк царна дуьнен чу долуш ма дац цу бер. Я до хӀун ял дина, эцу дин тӀехь дай, хӀокху дин тӀехь дай бохуш, и галдевлла хила долуш долу динаш тӀехь до, некъаш тӀехь дуьнен чу долуш дац. ЦӀенна АллахӀ Дела цхьаъ вар тӀехь дуьнен чу долуш ду и бер. Цул тӀаьхьа и онда даларца, тӀаккха цуьнан дас-нанас динарг, цара царна хьехнарг, иштта эттахь дас-нанас нагахь санна уьш бусулба далахь, цара шайн дин тӀехь хьалакхиор ду иза. Нагахь санна Дела цхьаъ веш, цӀена уьш бусулба нах бала, Дела цхьаъ вар тӀехь хьалакхиор ду цара иза. Нагахь санна цуьнан да-нана цхьа галдаьлла далахь, я кхечу тобанах далахь, я кхечу динах далахь, цара тӀаккха шайх тера хьалакхиадо иза бала. Амма АллахӀ Дала дуьнен чу долуш хила долуш долу доьзал иза ийман чу хьалакхиош ву. Иза а Делан комаьршо ю иза. Делан комаьршо йоккха ю а, бусулба вежарий. Делан ниӀматаш вайна тӀех дукха ду, вай уьш мел дагардан гӀиртичи, вайна уьш вовшах тохалур дац хьуна, и Делан комаьршаллех, Дала вайна делла хила долуш долу ниӀматашах ду хьуна, эцу АллахӀ Дала вайна, вай тахана деш хила долуш долу Ӏибадат, и вайна хаза дар, и Ӏибадат ас дан ма деза аьлла, и ойла хьуна чу йиллар, и Ӏибадат хьоьга дайтар, иза а Делан комаьршо ю хьуна. ВаллахӀи, ма боккха боху вай. Тахана АллахӀа, тахана хьан даьхкина вай хӀокху рузбане? АллахӀа тавфикъ делла даьхкина ма ду вай. АллахӀ Дала кхетам белла даьхкина ду вай хӀокху. АллахӀна сужуд ян вахь, валлахӀи, АллахӀ Дала вахийта ма вахь шен сужуд. Цундела, бусулба вежарий, Делан комаьршаллех, Дала вайна делла хила долуш долу ниӀматашех цхьа ниӀмат ду хьуна, и Ӏибадаташ вайна атта дар, и Ӏибадаташ вайна хаза дар, жима дина хила долуш долу Ӏибадатан дуьхьала сов яьккхина ял ялар. «كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة عشر أمثالها إلى 700 ضعف». ХӀора адам доьзал, ХӀора Далла Ӏибадат деш хила долуш долу адам, цо дина хила долуш долу цхьа дика, Делан дуьхьа цо цхьа дика болх бинехь, и цо бина хила болуш болу цхьа дика болх, и цуьнан цхьа дика АллахӀ Дала цкъа дуьххьара иттанга сов доккху цуьнан иза. Юха цул тӀаьхьа АллахӀ Дала юха кхин сов догӀуш, 700-нга кхаччалц сов доккху боху дина хила долуш долу цхьа дика. Ахь дина хила долуш долу диканна ахь диччан бекхам бичхьана волуш вара АллахӀ Дела. Амма ахь жима бахьана ма лелийнехь, шен дуьхьа ахь хӀума динехь, АллахӀ Дала цкъа 10 сов доккху, цул тӀаьхьа 700 сов доккху, иза Делан комаьршо ю иза. И Делан комаьршо хилар кхин, иза АллахӀ Далла хьуна дика болх бан лаьаш хилар, хьо декъала ван лаьаш хилар ду иза АллахӀа. Хьо ялсамане чу вахийта лаьаш вара АллахӀ Дела. Иштта АллахӀ Дала вайн делла хила долуш долу ниӀматаш Делан комаьршаллех ду хьуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала мел дукха къинош ахь летийнехь а, хьо дохко а ваьлла, хьо шена тӀе ма вирзинехь, хьан тоба къобалдан. Хьан тӀе верзаш. Боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, тоба де шена, дохко вала. ЦӀена тоба де шена, ша къинош гечдийта. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, доггах тоба а дина, шен тоба лардеш, цӀенна ша хӀун до хууш, ша стенах юхаволуш ву хууш, ша хьанна тӀе воьлуш ву хууш, и тобанна хьал довза а девзина, цӀенна тоба дина хила волуш волниг, цо дина хила долуш долу тобано, цул хьалха цо летийна хила долуш долу къинош ша дерриге шен дӀадохуш ду шуна боху, хьай бусалба вежарий. Делан къинхетам бац и тӀаккха. Тахана вай ма лета къинош. Ма дуьйла вайгара къинош, вайн лууш дуьйла, вайгара ледарло йолу, вайна ца хууш дуьйла, вай ийман охьадолуш ду, хьал долуш ду, вай ийман охьадаьлча гуттар къинош летадо вай, тахана дохко ма девллинехь, вай тоба ма диннехь, АллахӀ Дала гечдо кхунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам баржош бу хьуна, дийнахь къинош летийна хила волуш волчун цуьнан, цо тоба ма диннехь, буьйсанна цуьнан тоба къобал ма до цо. Буьйсанна къинош летийна хила волуш волниг, цо дийнахь тоба ма диннехь, тӀаккха цуьнан тоба къобалдеш ма ву АллахӀ Дела боху. Цундела, хьай бусалба вежарий, вайгара къиношна тоба а деш, АллахӀана тӀедерза деза вай. И Делан комаьршаллех ду хьуна, Делан дуьхьа ахь хьайн оьгӀаздо хьулйичи, Делан дуьхьа ахь хьайн оьгӀаздо хьулйичи, АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь ахь шен дуьхьа и оьгӀаздо хьулйина, шен дуьхьа ахь гечдар бахьана долуш, хьо оцу хьанехана къинтӀера валар бахьана долуш, АллахӀ Дала хӀун дийр ду боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана юккъе хьакхойкхур ву хьо, хьа а кхайкхина, нахана юккъе сехьа а ваьккхина, хьурул-Ӏийн мехкарий, хьайн безачу хьурул-Ӏийн мехкарий харжий, ялсаманин мехкарий харжий, ялсамани чу гӀо аьлла, чу вохуьйтур ву иза. Делан къинхетам бац иза тӀаккха. Делан дуьхьа ахь цхьа хӀума гечдина, Делан дуьхьа хьан ма диттинехь, Дала оццул дукха ял луш ю хьуна. Делан комаьршаллех ду хьуна, ахь ламаз ийци ахь. Ламаз ма эццинехь, ахь ламаз оьцучу хенахь, дерриге къинош хьуна тӀера охьаоьгуш хилар. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эца ма деззара, хаза дуьззина ламаз эцнарг мила валахь, цуьнан дегӀа тӀера, цо мел йина хила йолчу меже тӀера и дерриге къинош охьаоьгур ма ду хьуна цуьнан, цуьнан тӀера охьадолуш хила долуш долу, тӀаккха и хи санна, цуьнан тӀера дерриге къинош охьаоьгур ма ду хьуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан комаьршо яц иза. Дала хӀорда бина къинхетам бац иза. Доккха ниӀмат дац иза тӀаккха. Денна ламаз оьцуш ма ду вай. Дала вайх бина къинхетам бу иза. Уьш Делан комаьршаллех, Делан къинхетамах, Дала вайн деллачу ниӀматашех ду хьуна, нагахь ахь пхьуьйра ламаз жамаӀатехь дехьа ваха а вахана, хьайн лулахь долуш долу маьждиге а вахана, и ши ламаз ахь жамаӀатехь дичи, ерриге буьйса денйина санна, тахӀажжуд ламазашкахь, ерриге буьйса Ӏибадат деш, и денйина санна Дала ял луш ду хьуна шина ламазе ма веана. Делан комаьршо яц иза. И Делан комаьршо ю, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна эцунах кхета, эцу хӀуманна ойла ян, эцу хӀуманна тӀедерза, тахана маьждигаш даьсса лаьтташ ду вай. Пхьуьйрехь бац, пхьуьйрехь бац. Делан комаьршаллех ду хьуна, иза Делан ниӀматашех ду хьуна, пхьуьйра ламаз жамаӀатехь динарг, АллахӀ Дала оцу денахь и Ӏалашвеш хилар. Делан комаьршо ю иза. Пхьуьйра ламаз жамаӀатехь ваха хьо, юха пхьуьйра хьайн хиллалц АллахӀ Дала Ӏалашвеш. Хьо тилавалар, хьо лазавар, массо а агӀор Дала хьо ларвеш ву хьуна. И Делан комаьршаллех ду хьуна, пхьуьйра делкъа ламазан хьалхарий, тӀаьхьарий ахь ши суннат лелийчи, хьайн дахарехь ши суннат лелош дӀавоьду хьо, АллахӀ Дала хьо жоьжахатех кӀелхьарвоккхур волуш хилар, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара. Делан комаьршаллех ду хьуна, жумӀат дийнахь хьо рузбане, хьалххе рузбане а вахана, цигахь цхьа а эрна къамел ца деш, цхьа а дош ца олуш, хьехаме ла а доьгӀна, жумӀатангахь долуш долу массо а гӀиллакхаш лардина и жумӀат ахь дичи, АллахӀ Дала дӀадаханчу жумӀатна а, хӀан тӀедеана долуш долу жумӀатна а, хьоьгара дийна хила долуш долу къинош АллахӀ Дала хьуна гечдар, иза а боккха Делан къинхетам бу иза. И Делан комаьршаллех вайца йолуш йолу. Делан къинхетамех ду хьуна, АллахӀ Дала ахь хӀора баттахь шен дуьхьа кхоъ марха кхаьббинчу, дерриге шарахь марха кхаьбна санна хьуна ял луш хилар. Дерриге шарахь кхаьбна санна ял ло хьуна, беттан юккъехь долуш долу кхо марха ахь кхаьббинчу. Иштта Делан комаьршаллех ду хьуна, иза Делан ниӀматашех ду хьуна, мархи бутт ахь ийманехь а волуш, Делера йолий сатуьйсуш волуш, и мархи бутт ахь кхаьбча, тӀаккха АллахӀ Дала хьан къинош гечдеш хилар. Иштта Делан комаьршаллех ду хьуна тахана долуш долу Ӏашура де, тахана марха кхаьбна хила волуш волчунна, дӀадахана хила долуш долу шен дерриге къинош Дала гечдеш хилар. Иза Делан комаьршо ю хьуна. Делан комаьршаллех ду хьуна, оцу Ӏарафат дийнахь ахь марха кхаьбча, Дала дӀадахана шарий, тӀедогӀун долу шарий а къинош хьуна гечдар, иза Делан комаьршалла ю хьуна. Делан комаьршаллех ду хьуна стаг веллачу хенахь, Делан дуьхьа ара а ваьлла, и стаг дӀаваллалц хьуна цигахь хьо юхавирзича, шиъ Ухьуд лам санна, АллахӀ Дала хьуна ял луш хилар. Шиъ къират ял луш хьуна хилар. Делан комаьршаллех ду хьуна, ахь ламаз массаза до, 33-зза субхьаналлахӀ, 33-зза алхьамдулиллахӀ, 33-зза Аллаху акбар аьлла, ла илахӀа иллаллахӀ вахьдаху ла шарика лахӀ бохуш, ахь и тесбихь дичи, вай деш долу тесбихь. И дичи АллахӀ Дала хьан дерриге къинош, хӀорда чопанал уьш далахь, хӀорда чоп санна дукха уьш далахь, АллахӀ Дала хьан къинош гечдеш хилар, иза Делан комаьршо ю хьуна. Иштта уггар йоккха Делан комаьршо, уггаре хьалха иза АллахӀ Дала хьо бусалба кхоллар дара хьуна, АллахӀ Дала хьуна бина хила болуш болу дикачу белхашех, АллахӀ Дала хьуна йина хила йолуш йолу комаьршо, АллахӀ Дала хьуна делла хила долуш долу ниӀматех уггар хьалхара ниӀмат и дара хьуна. Иза и дӀадаьллачул тӀаьхьа, тӀаьххьара хьо дуьнен чу дӀаволлучу хенахь АллахӀ Дала делла кхин цхьа доккха ниӀмат ду хьуна. И хӀун ниӀмат ду аьлча, иза дер ду, ай бусалба вежарий, хьо тӀаьххьара дӀаволлучу хенахь хьан маттехула ахь ла илахӀа иллаллахӀ бохуш хьо дуьнен чу дӀаваьлча, тӀаккха АллахӀ Дала хьо ялсамане чу вахийтар ду хьуна. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен тӀаьххьара дош ша дуьнен чу дӀаволлучу хенахь доггах ша тешаш а волуш, ла илахӀа иллаллахӀ хилларг мила валахь, АллахӀ Дала къинхетам бийр ма бу цунах, АллахӀ Дала ялсамане чу вахийтар ву иза боху, ай бусалба вежарий. Иштта кхин мел дукха дара уьш дийца, бусалба вежарий, вай хьахийнарг кӀеззиг долуш долчу хӀуманах цхьа кӀеззиг хӀума бен хьахийна дац, АллахӀ Делан ниӀматаш дукха ду. Уьш вайн дагара далур долуш дац, вай цхьа хьахийнарг чӀогӀа кӀеззиг хӀума ю. Цундела, бусалба вежарий, оцу АллахӀана хьалха хьастадала деза вай, оцу АллахӀана хастамаш бан деза вай, оцу АллахӀана Ӏибадаташ дан деза вай, бусалба вежарий, оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен шукур динчарех дойла вай. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «Ла ин шакартум ла азиданнакум», Ша Шен делла хила долуш долу ниӀмат шу кхаббеш хилахь, аша хастамаш а бахь, аша шу Шен муьтӀахь хилахь, Ша Шен ниӀматаш кхин а дукха догӀур ду шуна, кхин а сов догӀур ду шуна, боху, ай бусалба вежарий. Цундела Далла шукур дар, иза вайн дуьнен чохь а, эхартахь а вайна доккха беркат ду иза. Везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала баккъала Ша везар, Шен элча везар лойла вайна. Ай бусалба вежарий, и Делан комаьршалле муха кхача веза? И Делан ниӀматаш хьайна тӀедиссийта, и Делан беркаташ хьайна тӀедиссийта ахь хӀун дан деза аьлча, цхьа а шеко яц, Къуръан, суннат тӀаьхьа а лаьцна дӀаваха веза, АллахӀан муьтӀахь хила веза, элчан муьтӀахь хила веза. Везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен цӀеначу лайшех дойла вай. Везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен шукур динчарех дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. آمين.